Тыа дьонун саамай улахан кыһалҕата олох-дьаһах хаачыстыбата, оттон уотунан сылааһынан хааччыйыыны тэрийии уонна ол төлөбүрэ нэһилиэнньэҕэ охсуутун чэпчэтии улахан суолталаах. Республиканы гааһынан хааччыйан олорор Бүлүү улууһун сорох нэһилиэктэрэ күн бүгүнүгэр диэри маһынан оттунан олороллор. Бүлүү улууһа бүтүн республиканы гааһынан хааччыйан олорор, ол да буоллар билигин даҕаны улуус аҕыс нэһилиэгэ маһынан оттунан олороллор. Бу тыа сиригэр олорор дьоҥҥо улахан кыһалҕа. Төбөҕө көрөргө курдук саһаанынан отто олоробут. Сылга 35 куб мас киирэр, онтубутун отто бу икки оһоҕунан оттобут. Бу аҕам оҕонньор бу турар бэйэтэ. Кини бэйэтэ бэйэтинэ сылдьыһан мас мастаһар, от оттоһор. Инньэ гынан наһаа кыһалҕаны көрө олоробут. Бу гаас киириэх буолан адьаханы эрэнаһан ыйдьыйбыт урут эрдэ оҕус. Онтон онту киирбэт буолан албыта. Онтон квартальнай котельная вещайдаабыттар, онтубут эмиэ киирбэтэҕэ. Халбаакы нэһилиэгин олохтоохторо быйыл кыһыҥҥа дылы дьиэлэрин маһынан оттон ититинэн кэллилэр. Онтон күн бүгүн бу нэһилиэккэ уотунан ититии киирэн, бу көрөр 205 киловаттаах трансформатортан номнуо 25 ыал уотунан ититиигэ холбонно. Үчүгэй сынньалаҥ, үөрүү-көтүү, оһох оттубаппыт. Мас мас мастыыртан иһин сынньанныбыт быһыылаах диэммитсин. Хас да сылы быһа мас мастаан оһох оттоон, ханна эрэ бараары кэлээр гыннаххына оһоҕуҥ айдаана. Билигин спокойно баран кэлэҕин, холбоон кэбиһэн баран. Инникитин уот күүһүрдүүтүн үлэтэ ыытылыннаҕына, бүтүн нэһилиэк барыта уотунан ититиигэ толору көһүөҕэ. Ол эрэн Халбаакы олохтоохторо син биир маһынан оттуллар оһохторун уот барар түгэнигэр наада буолуо диэн көтүрбэт санаалаахтар. Оһох, оһох хаһан да көтүрбэппин. Ханнык да балаһыанньа. Оһох баарын тухары биир оһохпут оттобут. Оһохпут тыаһын истэрбит син наада. Батареябыт син биир тоҥмот. Оһохпут баарын тухары. Уотунан ититиигэ холбоммут ыаллар чэпчэтиилээх сыананнан төлүүр буолуохтара. Ол курдук биир киловата биэһэн биэс харчы. Онон мас мастаан ойууртан тиэйэн киллэрэрдээҕэр бу тыа дьонугар чэпчэтиилээх сыананнан уотунан ититиллэн олороллоро абыраллаах буолуоҕа. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.